Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 26, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl cu ralhrang in rampi hrilawknak an tuah dingmi tel pawl Chin Brotherhood in ralrinnak pe. Awngchenta khua nawkkangtu ralhrang pawl an do ih minung 13 an thi. Ralhrang 35 lenglo an thi ih paruk an kai. Ralthuam pawl khal an long ngah. Ralhrang ruang pawl latu an nei lo ruangah PDF pawl in an phumsak. Israel vanzam kahnak in Gaza mipi 80 hnak ih tam an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in rampi hrilawknak an tuah dingmi tel pawl Chin Brotherhood in ralrinnak pe. Ralhrang in December thla ih an tuah dingmi rampi hrilawknak lem cu an cohlan lo thu le CB hmunram sungah hrilawknak tuah thei ding ih cangvaitu pawl khal hremnak pek an si ding thu Chin Unauza CB cun September ni 25 ah thu an suah. Chin Unauza CB cun ralhrang commission in mipi lungkimnak le duhthlannak tel loin dan kalh ih hrilawknak tuah a tum reromi cu democracy dokalhnak le mipi thuneihnak dan kalh zet ih lak tumnak a si. Dan kalh ih hrilawknak lem tuah tum rerotu ralhrang commission cun ramkhel thawngtla pawl, ram hruaitu pawl telin ramkhel pawl a kai ringring lai ih ram pumhuap ah mipi pawl a do, ralkap dan pawl a buar. Mipi aiawhtu ramkhel party pawl khal an hrilawknak ah an tel lo. Curuangah hivek hrilawknak cu zalen le dingfel zet ih ruah thei lo ih mibumnak men a si. Ralhrang commission ih dan kalh hrilawknak ih a ra suahmi cun zalennak thawn hrilmi cozah suahter lo ding. Mipi pawl in vote pek theinak covo an nei lo ding ih an talsuah theinak ding hrangih ralkap thuneihnak reipi an tuah tumnak men a si. Curuangah Chin Brotherhood pawl cun Myanmar ram pumhuap ih a ṭangrualmi dothlengnak hriamkai pawlkom pawl thawn kan rak dokalh peh vivo ding. Leitlun huap ih um pawlkom pawl khal in hivek hrilawknak dik lo tuahtu ralhrang commission hi theihpi lo dingin le rak bawm lo dingin kan lo ngen a si. Kum tampi sung rori ralkap uknak ṭha lo ih hremnak le tuarnak an tuar rero zo ruangah mipi pawl cun thuanthu cu an hngilh dah lo ding. Curuangah ralhrang commission ih hrilawknak ih teltu ding ramkhel party pawl, hluttaw palai pawl asilole hivek hrilawknak dik lo tuahsuak thei ding ih tel vetu pawl cu Chin Brotherhood pawl ih hmalaknak ropi zet an tong ding. Cuvek thotho in dothlengnak tuahtu mipi pawl khal hivek hrilawknak dik lo ah nan rak tel ve lo ding, tiah Chin Brotherhood cun thu an suah. Awngchenta khua nawkkangtu ralhrang pawl an do ih minung 13 an thi. Sakai ramṭhen Kanbalu peng Awngchenta khua nawkkangtu hmunram nawr ralhrang pawl cu mipi ralkap ṭangrual pawl in bomb puah in an rak do ih minung 13 an thi, tiah PDF palai in a sim. September ni 23 ah khan Kanbalu peng Kabu khua ihsin ra pawk Kawl ralhrang mipum 100 rual lai in Awngchenta khua an luhcilh ih inn pariat an urkang. Cuih ralhrang pawl cu inn an nawhkang hnuah kiangkap khua pawl luhcilh bet vivo ding ih an feh lai ah mipi ralkap ṭangrual pawl in lamzin ah bomb an rak puah. Kawl ralhrang lam ihsin minung 13 an thi ih hmainawr bet ngam nawn loin Kabu khua tlawng inn sungah dung an sip thluh. Ralhrang pawl hin hmunram an nawr tinten inn an ur ringring. Lamzin ih an hmuhmi mipi pawl khal an kai ih tuksum zan an that. Cuhleiah mipi umnak khuasung hmui bat in vanzam in bomb thlak an hmang tuk. Ralkap kawngsil khal in an hrilawknak ding hrangah an sun zomi pawl lakkir sal an tum. Curuangah hmunram nawr rero an si. Mipi pawl khal kan ralrin tuk a ṭul, tiah PDF hotupa in a sim. Ralhrang 35 lenglo an thi ih paruk an kai. Ralthuam pawl khal an long ngah. Sakai ramṭhen Wantu khuapi ihsin ra pawk Kawl ralhrang mipum 60 rual lai cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap ih Kawl ralhrang lam ihsin 35 lenglo an thi. Nung in paruk an kai ngah ih ralthuam hriamhrei khal ṭhahnem zet an long ngah, tiah Kawlin pengkulh Battalion 4 hotu Ku Sei Sei in a sim. September ni 3 ah khan Wantu khuapi ihsin ralkap 50 le palik minung 10 an kom aw ih hmunram nawr in an vak. Ṭhocian khua kiang ih Ciatkhawng tlang an thlen zawngah mipi ralkap ṭangrual pawl in an rak kap. Hi do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin mithi ruak 30 lenglo, ralhrang nunglai pasarih le ralthuam hriamhrei ṭhahnem zet an long ngah. Ralhrang 12 an tlansuak ngah thei ih cu pawl ah hriamhma ngah pawl khal an tel. Ralhrang 12 cu Wantu khuapi an thleng thei sal nain Wantu khuapi an thlen zawngah hriamhma ngah lak ihsin minung pali an va thi. Cun mipi ralkap pawl in an kaih ngahmi ralhrang pasarih lak ihsi khalin an tuamhlawm lai ah minung pakhat a thi. Curuangah ralhrang nung lai paruk lawng an kai ngah ih thu an suh hnuah ralkap hmunpi ah an kuat. Kan do awk ni cu ni hnih lawng a si. September ni 4 le ni 5 lawng a si. Kan ralbawi pawl hi ralrel thiam zet an si. An duhnak hmun thleng ngah dingin an fehter lawk. An tumtah vek rori in an ra lut ngah ngaingai. An kaihhruai dan a ṭhat tuk ruangah nehnak co thei khal kan si. Nau le pawl khal ṭangrual zetin ral an do khawm thluh thei. September ni 5 simlam nazi 6 le minit 40 ah kan hrutfai ṭheh thei, tiah PDF hotu Ko Sai Sai cun a sim. Hi raldonak cu a hmat ṭitset rih ta Kawlin pengkulh Battalion 4 company hotu Yebo Dakung le Yebo Boka pawl in an kaihhruai ih Kawlin pengkulh Battalion 4 le Battalion 1 paralṭha pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si. Do awknak sungah tualsung hriamkai lam ihsi khalin paralṭha 12 in hriamhma fate an ngah ve, tiah PDF hotupa cun a sim. Ralhrang ruang pawl latu an neih lo ruangah PDF pawl in an phumsak. Sakai ramṭhen Khin U peng le Suibu peng ri tawknak ih do awknak ih thi Battalion hotu Lieutenant Colonel le Captain Min Ṭhet ih ruang pawl telin ralhrang mithi ruang pawl cu latu an neih lo ruangah PDF pawl in an phumsak, tiah Khin U peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 22 ah khan Khin U peng ralhrang kem ihsin number 8 Suibu training tlawng le Bukung Biusawṭhi khua ah a thupten va fehtu hmunram nor ralhrang pawl cu Suibu pengkulh Battalion 2, Battalion 3, Khin U peng Pa Ka Pha, Ṭaine 1, 2, 3, 4, 5 Pa Ka Pha pawl le Pa La Pha ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Hi do awknak ah mipi ralkap ṭangrual pawl in nehsawh zetin an rak do thei ih Kawl ralhrang lam ihsin ralbawipi cang Lieutenant Colonel le Captain telin minung tampi an thi. Ralhrang pahnih khal nungin an kai ngah ih hriamhma ngah khal an tam. September ni 23 ah hmunram thianfainak kan nei. Ralkap thilri ṭhenkhat kan sarbet. Pawlkom dangdang kan si ih mithi umzat kan fiah thei lo. Hmunram thianfainak khal kan ram sung lawngah kan tuah thei. Curuangah tui mithi ruang pawl hi kan ram sung ih um pawl lawng an si. Hmun dang khalah mithi ruang an um men thei. Mithi umzat hi a tlangpi in kan rel asile 50 hrawng an kim ding. A cekci rel a theih lo. Kan hmuhmi lawng si loin hmun dang khalah an um lai thei. Pawlkom dangdang kan si tikah a cekci in kan siar thei lo. Captain hi cu Min Ṭhet a si. Battalion hotu Lieutenant Colonel cu a hmin kan thei lo. Mithi ruang kan hmuhmi zaten ṭhaten kan phum thluh, tiah PDF hotupa in a sim. Ralhrang mithi ruang pawl umnak do awknak hmun hi number 8 training tlawng thawn peng 2 hrawng lawng a hla aw nain ralhrang in ruang an la duh cuang lo. Curuangah PDF pawl in mithi ruang pawl an sarkhawm ih ṭhaten an phumsaknak a si. Hi ṭum do awknak ah Kawl ralhrang kut sung ihsin MA3 meithal zun li, MA1 meithal zun nga, BA63 G3 meithal zun khat, kahbaih meithal zun khat, BA100 60 mm ralthuampi zun khat, M5 pistol zun khat, MA cerek bawm pakua, G3 cerek bawm pathum, pistol cerek bawm pakhat, hmaisuak bawm pali, pal bawm pahnih, 60 mm bawm pali, RPG bawm pakhat, inaka bawm pahnih, cerek kham thei lukhum paruk, 5.56 cerek 286, 9 mm cerek pasarih le tangka fai ting 52,90,000 pawl an long ngah. Hi raldonak cu Suibu pengkulh Battalion 2, Battalion 3, Khin U peng Pa Ka Pha, Ṭaine 1, 2, 3, 4, 5 Pa Ka Pha pawl le Pa La Pha ṭangrual pawl in an rak do khawmmi a si ih mipi ralkap ṭangrual pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an si thei thluh sal. Israel vanzam kahnak in Gaza mipi 80 hnak ih tam an thi. Gaza Strip ih Israel vanzam kahnak in Palestinian mi 80 hnak ih tam an thi. A tam sawn cu Gaza khuapi ihsin an si, tiah sibawi pawl in an sim. Gaza Strip laifang Darat kiangkap dawrpi kiang ih raltlan pawl umnak innpi pakhat an kahnak ah nunau le nauhak pawl telin minung 20 hnak ih mal lo an thi. Sibawi pawl cun Gaza khuapi sizung pawl Israel pawl ih an kahnak ah minung 60 hnak ih tam an thi ih Hamas tualsung humhimnak agency cun mithi pawl lak ihsin ṭhenthum ih ṭhenkhat pawl cu Israel pawl in Faira Bazar kiang ih raltlan pawl umnak innpi an kahnak ihsin a thi pawl an si, tiah an sim. Cumi lakah nunau paruk le nauhak pakua an tel. Israel ralkap pawl cun Hamas ralkap pahnih an kap ih tui mithi umzat cu an data umzat thawn a bang aw lo thu an rel. Israel cun Gaza khuapi cu Hamas pawl ih umhmun khuarnak netabik a si tiin a ruat ih Atu ahcun tank le ralkap mawtaw pawl cu khuapi laifang ah an feh rero a si. Israel in leilam ih raldonak an fehpimi cu Hamas pawl ih kaihmi pawl suah zalen ding le Hamas misualral pawl siatsuah ding ih tumtahmi a si, tiah a sim. Gaza khuapi laifang ah minung thawngtel in an um lai ih minung thawngtel cu an tlan rero thlang. UN cun Gaza cu rilrawng in a um zik thlang, tiah ralrinnak a pek. Mibawmtu pawl cun harhdamnak le a ṭulmi thilri pawl cu an siatbal ṭheh zo. Cumi cun milai bawmnak dinhmun rapthlak zetin a siatsuah ih raltlan thawng tampi an um. US palai Steve Witkoff cun tlawngkai ni hnih ni ah New York khuapi ih UN General Assembly ih um Arab le Muslim hruaitu pawl hnenah Middle East le Gaza ram ih remdaihnak ding hrang khuakhannak thupi 21 a rak sim. Witkoff cun an tuah tummi thawn pehpar in cipciar in a sim lo. Asinain Israel ih thinharnak le a venghnen pawl hmuahhmuah ih thinharnak pawl cu cinfelsak an tum a si, tiah a sim. Himi tuahdan cu kan thlir rero lai ih a ra lai dingmi ni ah hlawhtlinnak ṭhenkhat kan phuangsuak thei ding ti ka zum, tiah Witkoff cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi.